Учалы районында Алтын Тирмә фестивалендә катнашкан спектакльдәрдә иң ихлас уйнаучылар балалар, үсмердәр. Авыл һайын тиерлек я мәктәптә, я клубта балаларның драма түңәрәкләре эшләй. Улар арасында Корама өлгүле балалар театры бөтәһенә лә маяк. Алтын Тирмәлә Учалы төбәгеннән 3 балалар театры сыгыш яһаны. Bütün балаларды сакырып, қалала оқыған балаларды сакырып, мәшғүл әлегідегі ижади бір не эшләп, менә история курсында Башкортстанда теге фән бар бит инде ниләрдә, шул дәресләрдә дип уйлашкан бит, аны эшләясәк бит. Пищаль-то в лодку тащишь? Как чего? Полить из него. Да в кого тебе полить-то? Как когодротки кемеру встречу, а ясноглавый зверя. Я его пешальным огнем и побью. Ой, Антон, что ты больно храбер стал. А что вот приеду, расскажу, как с ведьмами да кикемерами сражаться. Узнаешь, нянька, каков я удалец. Удалец? Да только против ягнят и овец. Папочка, батюшка, уехать на гулянку пойдешь? Пойду. А меня возьмешь? Возьму. Аленушка, Светик мой, травиночка моя, чего плачешь, глазки слезишь? Батюшку жалко, как он в чужих краях маяться будет? Полно, Аленушка, вернется жив-здоров родимый батюшка. Не печалься, ему уезжать тяжелее будет. Хорошо. Не будет. Только скорее воротись, батюшка. Ну, доченьки, что вам из дальних краев привезти? Мне купи, батюшка, сарафан шелку зеленого, да чтоб пуговки на нем были жемчужные, позумеют хоть позолоченные. Будет тебе гостиниц по сердцу. А мне купи, батюшка, бусы сапфировые, чтоб застежка у них золотая была. В одной бусинке месяц серебрился, а в другой солнце сияло. Будет и тебе гостиниц по сердцу. А тебе что достать? Доченька моя любимая, звездочка моя тихая. Государь твой, батюшка, не вези ты мне ни сарафанов шелковых, ни ожерелья сапфировых, а привези мне цветочек маленький, краше которого нет на белом свете. Задала ты мне работу потяжелее сестрины. Как достать то, чего не знаешь? А ты поищи, батюшка. Буду стараться, дочь. Ну, простимся, дочери. Прощай, нянюшка. Здоров будь, батюшка, весело тебе ехать, весело воротиться. Прощай, батюшка! Прощай, батюшка! Прощай, батюшка! Прощай, батюшка! Нынче 10 лет, как я здесь. И деточек собрала, и вроде бы сначала думаю, прощупаю их, что там, и поставила сказку «Теремок». И вот этот «Теремок», как-то и мы назвали уже наш коллектив «Теремок», вот уже 10 лет ему. И постепенно начала и детей собирать, уже более старшие коллективы, более такие оседлые уже стали жить, работать по 6 лет, по 5 лет стали ходить. Ходили по 7 лет дети, уже в институт поступить, уже, как говорится, замуж вышли, есть дети. Все равно связь поддерживаем. В армию сходили ребята. Ты, ветер, свисти! Ты, бабьяга, в ступе лети, по мелам мети! Прилетай! Прилетай! Кто меня зовет? Ты хозяюшка наша, мы слуги твои верные! Что случилось? Что приключилось? Внизу люди ходят, аленький цветок ищут! Не дам сыскать, не дам сорвать! Заколдован цветок колдовством злым, скрыт от людей лесом густым. Нет путей к нему, не достанется никому. Ты их леший, попугай, ты, кикимора, мне помогай. Гасни, гасни, месяц ясный, вставай, оживай, дремучий лес. Вы, болотные огни, по лесу рассыпьтесь, заманите прохожих путников в трясины бездонные, леса
Важно, конечно, мне кажется, что когда в эпизоде находится Аленушка и чудище, вот как-то вот надо пережить вот это вот все чувство. Вот как они, вот, когда она перед ним склоняется и вот жалеет его. Вот так вот. Уважаемая Баба Яга, пожалуйста, покажите ваш ненастоящий нос. Откройте ли. Нет, да нос только уберите. О, очень красиво. Спасибо. Боишься никого, даже беса самого. Ой, что это там между деревьев шевелится? На меня идет. Стой, не подходи, убью из печали, больно говорю, стой. Тут ты, да это дерево шевелилось. Вот она какая, Кикимора. Ну, давайте, Кикимора, скажите, пожалуйста, вот эта сказка страшная, эта сказка или нет? Какая это сказка, по-вашему? Интересно. Это о зле, о добре. Побеждает добро. Кто вам приготовил костюмы? Костюмы. Вот нравятся вам ваши костюмы? Да, это мы сами придумывали. Все сочиняли, какие жанры, вот эти, ну, все придумали мы. Шили где? Здесь. Здесь, да? Видно, не здесь мне искать цветочка аленького. Вот он твой цветочек, Аленушка. Что ты сделал, купец? Как посмел сорвать мой заповедный аленький цветочек? Знаешь и свою участь горькую, умереть тебе сейчас смертью лютой. Не губи меня, не губи, невелика моя вина. Сорвал я цветок, чтобы утешить сиротиночку любимую. 3 дочери и 1 отец матери нету, поэтому сам растил. Вот это моя дочерей воспитал, и хороших дочерей воспитал. Родители любят своих детей, и вот в поездке я уезжал, как в этой сказке, и обязательно спросил, что им из дальних краев привезти, какие-то гостинцы, подарки. Батюшка, сарафан классный, бусы сапфировые. А что я? Чего и ты-то? Как не я, не видать им подарка? Ты что ли купил? Я купил, я отбил. От кого ж ты отбил-то их? От ведьмы злой, от нечисти лихой. В заколдованном лесу я такой смертный бой выдержал. Семерых испещали уложил, дружину кулаком свалил. Паушкок начал бить прикладом, так уж черт потерял. Улочка за улочкой так уложилась, так и падала. А чего от хозяина с лодкой сбежал? Одного его в беде оставил. Я не сбежал, меня янты как-то унесли. Кто ж тебя унес? Царь водяной, русалки ручные, как схватят лодку, да понесут. А я вам кричу, стойте, стойте, дайте до хозяина добраться. Я там не слушают и тащат. Так и утошили, и то все лесного бога перебил. Сохляшек, таких немер. Вот ты. И не веришь, не надо. Батюшка родненький, что ты молчишь, не веселый сидишь? Ничего, доченька, устал. Глядя на них, мне охота вообще что-то показать, вести вот русские сказки, чтобы поближе, чтобы они, ну, как говорится, чтобы дети знали сказки. Мы проводим викторины вот какие вот по поводу сказок этих.
И еще что, вот я вот сама как-то, знаете, вот хожу, смотрю, какие дети, на кого какая роль, кому какая роль подойдет, на кого можно какую роль написать, кто может эту роль сыграть. Уже видишь, уже какой актер, что он, как говорится, может сыграть, больше отдачу отдаст. И вот я, конечно, я очень много лет думаю о том, что мне охота сыграть, чтобы сыграли мы и Ромео и Джульетта, и сыграли сказку о царе Салтане. Положили мы его под крыльцо, а его теперь там и нету. Где же Что он? вы наделали? Ищите скорее. Полночь. Неповинная я перед тобой, друг молодой. Иду к тебе через моря, через леса, через 20 таз пройду, а дойду к тебе хоть к живому, хоть к мертвому. Неповинная я перед тобой, друг молодой. Иду к тебе. Аленушка, скорее спеши, Что быть мне сейчас этой минуточкой во дворце Вавилова? В чем секрет вашего успеха? Любовь к театру и стремление к успеху. Хорошо, а у вас? Мне кажется, тоже так же. Ну, здесь нужно глубже как бы вживаться в роль, тогда все с каждым разом будет интереснее. Так же думаю. Мне очень хочется для детей стараться. Дети приходят и смотрят наши сказки, и они как бы больше узнают их тоже. Ну, им очень нравится, мне кажется, детям смотреть на эти сказки, свои любимые уже. Встань, открой лицо, Аленушка. Кто ты? Разве ты не узнаешь меня? Нет, я тебя и во снах своих не видела. Разве голос мой ты забыла? Да кто же ты? Я тот, кого полюбила ты безобразным чудищем. 11 девушек жили в моем царстве, и только ты, 12-я, полюбила меня. И теперь злые чары рассеялись. Дай мне руку, невеста суженая. Театр коллективтары bizim районда ысындан да көп. Ысындан да көп балалар коллективтары көп. Менә быел да бит үз коллективте присвоениега тибединде исем алуга өстөп чыгардык. Жюри карамагына нинди нилер булар, хыгымталар булардыр. Традиция ул урындагы ерликтелеринде, ул урындагы тарихталыр. Мен шулайдыр дип уйлайм. Учалы авылының уртаһында башкорт гимназияһы балкып тора. Унда бөдрәкәй балалар театры эшләй. Бик яраталар укучылар театр уйнарга. Әкияттәр, легендалар, береннән-бере кызыклы рольләр уларда көтә. Үзләренең йондызлары ла бар. Руслан Гайнуллин, Альбина Дәүләтшина, Раил Гайсиндардың уйнавын карарга бөтә гимназия йыла икән. Атай, һин ашы күлләргә охшаймы? Окшай, бик матур. Атай, нигә бүген шунда сулы? Карагыш һаман кайтмаган. Ашка һуңлайбыз. Я, бүген ниндәй эшләр башкардың? Һөйекле атаңды куандыра аласыңмы, юкмы? Я, һөйләп бер. Һыһыныңды кандыргансы, шаярдыңмы бүген? Бүгенме? Дөньяда иң матур, иң акыллы кыз һин. Дип әйтергә теләмәгән ике ясы кызы сактым. Шаяртып, бер кисәкле егетнең ашына алып алып киттем. Бүген мин яхшы күңелле атай. Башка бер нәмә дә эшләмәдем. Кунакка әзерләндем. Вакытым булмады уларның каңгырып йөрергә. Бик әз. Шул буламы атайга хезмәт итү. Мин бит һиңә үзең һораган анау хазлыкты, теге юеш алтын тугайды туган көнеңә бүләйтергә уйлап йөрим. Уның караваты азатлык турасында һөйләгән кулдардан аңдып, иртәгә буасакмы? Береһе касып котыла алмаячак. Яхшы. Мин уларның һөяктәреннән һиңә һарай калдыртасакмын. Рәхәтләнеп, күңел асырһаң дус кызларың менән. Миндә кара көз, миндә байлык.
Яратмайым мен кішілерді, көрәлмәйім өсіп келген ұлдарын. Қырам мен оларды, қырам. Атай, айрымlardan қорқақсың ба? Жоқ. Сөнки бір кімді менің көсімдің сірін білмей, бір кімді. Екі кішінен мен қорқыныс янайыны. Ләкин хин олардың бірәуін, қоқырсыз қанға, айкесіхін, хайыз қанға әйләндірдің. Мен ойлаймын да олар бош вақыттарын ашыл театрға үйріп бек файдалы өткерелер деп. Неме әділеп келер дегенде, олар мына бір күнгіне репетиция өткермеһәң, немеге болманы деп арттан өздері еріп үйрейдер. Олар түрлі образдарға еніп, шул хәтлем оста етіп башқарға яраталар. Урал Батыр әкетіне үзіктер қойдық, Қамыр Батыр әкетіне үзіктер сәхнеләштірдік, бек матур болды. Кәземнен Харық әкетін Ғабдулла Тоқайдың бек матур сәхнеләштірілген бетінде яратып ойнанылар. Удақлап кеттім, атай. Урмағыларымды байқып сықтым. Бүтерді тәртіп, тырлық. Ярай, чидірәк төкішіңді енді. Айдыр, атай, айдыр. Үйшікті міне тұра. Қарағыш, бұл не? Не кішінің құлдары бұғавы? Атай, ұлхінің yanına өдіресі болды келерге. Әлемді ерлап, күдірі бүтерді мені. Қарағыш, ұшанма кішіге. Ол біздің еландан да юға, ялсы түлкінен де хәйләкә. Бұл турала бір вақытта ұнытма. Аңлайым, атай. Хаулу тілейм сізге, хан. Неме деймін? Қайда қабатлы әлі? Хаулу тілейм деймін, хан. Мен әсәйім, әр вақыт ұлы кішіме сұрашқанда, ұзын ғұмыр хаулу тілейм деп әйтті. Қызық. Ярай, ішті башлайық, Қарағыш. Тыңлайым, атай. Бұласақ кәләшің қорқман үшін, қара киіміңді оққа алмаштыр. Жоқ. Ешірақ елмайырға тұрыш. Мүгіл? Кішілі мүгіл? Дүниела болмаған, хан. Қорқтың ма әлі? Немелер сәйір? Хел меңа оқшай башланың егін. Қорқмайхам. Ойыңда неме бар? Шуны айтағы. Абет мен енің башыңды кесірге. Хәзір оқ бұйырық бере алам. Білем, хан. Атай мені қырқақтарына өзінің күсілдігін білем. Ғайбі болмаған адам күнде кісілерді хәләк етеді. Неме? Тіге ұқыр әлі хенің атайың ма? Әйе, мен ағатайым. Бек өткір көзлейді ол. Тек қызық ұқыр айтқан. Жетер! Бұнаққа барыр алдынан асыландырма. Иплі ал. Құлыңды мүгізіме тейдірме. Утқа елған күгік бішерхен. Шым бұл. Біздің балалардың уйнағанда пүтетені, yüzі уйнай. Шунығымнан айырылап өттейм. Олар шундай матур тасвиры хүлерге тыршалар. Her bir образдыңға инеп, ошо образды көз алдына келтірге тыршалар. Шуныға бигрәк тә һәйбәт һәм айырылып торағымақ. Әлі өзіміздің театр болғанға ғана мекен ол. Театр яратқан балалар, олар өздері келелер бізге. Мені алығыз енді театрға деп ерейдер, қасан репетициялар болады деп арашып ерейдер. Қайбірлері асылып кетелер бізге келгестері, ойнап шындай рөлге кіріп. Өзім мәне тіл оқытушысы болғас, менің бар мақсатым туған тілде матур деп тасвиры сөйлешуге үйрету. Біздің орыс мұхитлі ауыл бетінде. Шуның үшін көбірек орыста сөйлешелер. Дәрістерде текке генә келтіріп отыртып, сен башқұрт тілін білерге тиішсің деп генә башқұрт тілін оқытып болмай. Оларды нисектер қызыққандырға керек. Мына түп мақсатым шул туған тілге сөю, хөрмәт тәрбиелеу.
her bir avulda la şuluk ballar, şuluk karakterler, şuluk şukluklar. Balalarda men bilmeyim nimege. Bizning teatrga şulkarın avdim yürüyderdir. Men sizge bayagına aytdım bit eli. Mening eli bu ullar tüp türküm. Bugün görhetdik. Mening eli tege äderlik türkümü var. Äderlik türkümün dergen balalar mine bana oşu bir ayesinde olarga kultayman. Uramdan ötüp barhanda күздәрен мөлдіретіп қарайдар. Гаяз бабай безге әйтмәс микән тидәрен дип, мин шам гына үтеп китәм. Тегеләрдә ялдайым да, шаның теге репетициягә киләләр дә төп төркемнең шам гына артта ултыралар. Хорамайдар. Мәйтәм балар өмет итеп йөриләр. Балалар ошо театрга йөреп үдәрнән ниндәйдер ям табалар микән? Сәхнәлә йөргем килә шуңа. Төрдә авылларга йөргем килә. Бит йөршән күргем килә. Ой, афарин. Һин Азим кызы. Минем йөрдәгә килә. Һәм авылларда төрле юлларда күргем килә. Менә бу әкиятдә һин кайһы рольдә уйнар идең бездән башка? Кем булып уйнар идең? Үгәй әсәйме, әллә Көнһылыумы, әллә һыу кызымы? Һыу кызы. Елгала бармы шундай һыу кызлары? Белмәйм. Мин күргәнем юк та авылларда. Булай картинәңнәр әкият һөйләйме шулай һыу кызлары турында? Юк, картинә һөйләмәм әкияттәр. Кайы бер гаиләләр дөрестен әйткәндә, авылда безнең үтә һәйбәт яшәмәйдәр бит инде. Улар ошо театрга йөреп, ошо гаиләләрдәге балалар үзләреннән ниндәйдер ризык табалар, күңел юганысы табалар. Улар өйләреннән югырып килеп җитәләр. Үзләренең проблемаларын да һөйләп ташлайдар. Моны шулай бит әле, шулай бит, нимә эшләйсегез? Мин ошо проблемаларны балалардан ишетәм дә, бүтән берәүдән дә ишетмәйм. Балалардан ишетәм дә, Рәйләш килдиенә киләм. Мәйтәм шулай, шул балаларга барып кайтайык әллә. Нимә эшләйек икән? Мәйтәм ата һаман инәһе шулай бит әле. Менә тагын да буларналар шундай ук хәл. Менә шулай балалар ниңәлер ошо театрга алагалар. Халыкты күтәрергә ошо театрдар менән инде ошо театрга бигрәк тә балалар күбрәк йөрергә кирәк ине. Чөнки ул балалар бит үзләренең укудан калган вакытларын йөриләр театрга, клубка. Нимәләр менән алар шөгыльләнәләр. Урамда йөрмәйдәр бит инде вакытларын үтереп. Менә шундый матур сыгыш яһайдар. Борын заманда яшәгәндәй әбей менән бабай. Улар бер атлы үлеп киткәннәрдәй. Уларның Тимербай исемле улдары торып калган. Тимербай! Өй кәрәк, өй. Өй дедергә. Балта кәрәк.
Ошасы бұрқыны, ине көті оңатынан 5 ел ғыра бөріні. Исмахан бір атта бермәні. Ха, ақылlı баш. Yutmalay, yutmalay, atsığımdı tutmalay, kolakların tutmaydı, hemen yutmalay, tegelektik balaydık, devirmaydı, hemendik. Бүтәһенең дә артист булғылары килде дип уйлыйм. Катнашкалары килә. Анда һәр бер җиргә йөриләр бит инде, ерак җирләргә. Шул ерак җирләрдә күргәләр килә. Ну, менің бірнеше яқтан өзіме ұқсай, ну, кеше ян яқтан, түрлі яқтан развиваться етергә тиеш деп ойлаймын. Безнең авылга ничек әйтергә? Моторлык өстәй. Мен 4 сыйла укыйм. Исемем Камил, фамилиям Кайыпов. Алукай, инеңә елайым? Атайым икән сиһәм. Алукай, елама, исемең кем? Атайым менән базарга баргайным, адаштым, якын килмә. Алукай, елама, исемең кем? Көнһылу. Ә минеке Тимербай. Юк, атайым, ул яктала юк. Инде нишләрмен икән? Мине оныттым икән. Юлда исенә төшереп, кире борылыр әле. Минем авылым кайда якта? Белмәйем. Кайгырма, табырбы. Бына баягыга йөрдөнсө байлап утында алып барып бирәм. Балтам үземдеке. Эх, балтам! Мине ял китереп үткердә алырмын. Хаватта. Әдрәк хәвис болайым да. Ай! Ай, балтам! Балтам! Балтам düştü! Bалтам! Ey, asılgavut! İndi nişleyim indi! Dağla, bayağıyla babaylıkta yalanlayım iken! Bana ina üy! Bana ina baltam! Yigit, ey yigit, bunda qara әле. Ne? Yigit, Kimin? korkma, min һиңә теймәйем. Ярдәм итәргә теләйем. Ни булды һиңә? Benim baltam sömbey töbüne düştü! Мәһит, кайгырма. Хәзер балтамды бирермен. Ошымы минең балтам? Yok, o baltam miniki түгел. Шулаймыни? Улайһа, хәзер. Әбәки, быныһы? Yok, o baltam miniki түгел. Улайһа, хәзер. Был балта. İyi, şu baltam miniki, şu. Rahmet yine. Тукта, кил әле, кил бында. Yok, min aldı açmayın. Bu benim baltam. Беләм, һин хәзер намыслы егет икәнһең. Шуның өсөн һине бүләкләргә теләйем.
Ябай балталар түгел. Улар тылсымлы балталар. Тылсымлы? Әйе, исеңдә тот. Алтын балта тоткан кешегә алдашырга ярамай. Көмеш балта тоткан кешегә урлашырга ярамай. Улар өсөн талашырга ярамай. Язагы каты булыр. Был шарттарны бозган кеше кап бүкәнгә әйләнер. Рәхмәт һиңә. Тагыла, шуны онытма. Был балталарны бер касан да хатма. Йортыңдан бәрәкәт касыр, тукымың курыр. Уларны бүләк, аманат итеп тапшырырга гына була. Аңланы, бер үҙеңне лә онотма. Зур рәхмәт һиңә. Көнһылыу, булар безнеке. Әйдә безнең авылга. Юк, мин ошо килемем белән һеҙҙең ауылға нисек барайым? Ауылығыҙҙа эттәр талап ташлар. Ҡайғырма! Бына ҙур итеп өй алып алһа, бөтәһе лә булыр. Юк, мин һеҙҙең ауылға барырға оялам. Кызым, кил әле бында. Мин ҡурҡам. Ҡурҡма, Көнһылыу ҡыҙым. Бына һинең күлдәгең. Минең күлдәгем. Минеке. Эйе, атайым ниәти. Баҙарҙан алып ҡайтҡан күлдәк. Ағас күреке япраҡ, кеше күреке сәпрәк. Ниндәй килешә? Минең балаларға әйтәһе һүҙем шул. Балалар спектакльдәргә йөрөһендәр. Сөнки сәхнә театр балаларға бик күп нәмә бирә. Уларҙы ҡыйыу булырға, оялмаҫҡа, юғалып ҡалмаҫҡа. Был бит беҙҙең тормошта бик кәрәк нәмә тип әйткем килә. Йөрөһендәр. Шулай ҡатнашып йөрөһендәр, кешеләрҙе ҡыуандырып йөрөһендәр. Менә һеҙ баянғы бер һорау биргәйнегеҙ, шуларға яуап әйткем килә инде. Театр менә ауыл халҡына нимә бирә тип. Менә кеше был донъяға ашар өсөр өсөн генә тыумаған. Был донъяла рухи байлыҡ кәрәк. Менә шул театрға йөрөү кешеләрҙе дәртләндерә, йәшәргә өмөт бирә инде. Менә кешеләрҙе ҡыуандыра тип әйткем килә инде. Һәм мин әлбиттә ҡыуанам беҙҙең ҡорама ауылыбыҙҙа 2 театр булғаныбыҙға, балалар театры һәм ололар. Менә улар беҙгә бик матур спектакльдәр ҡуйып, беҙҙе һәр ваҡыт ҡыуандырып торалар. Менә объявление ҡуйһалар, бөтә ауыл халҡы йыйылып килә. Әбей, бабайҙар, балалар, йәштәр, бер кем дә ҡалмай. Һеҙҙең ауылға ниҙер ҡот һәм мәғәнә өҫтәләйме? Беҙҙе шул театр менән икенсе сит ауылдарҙа ла белеп йөрөйҙәр бит. Республика күләмендә лә беҙҙе беләләр бит. Шуны әйткем килде. Башҡорт халҡы бит ул үҙе асылынан ул театрал халҡ. Ул йырламаған, бейемәгән башҡорт юҡ дигән һымаҡ, театрал булмаған башҡорт
кеше юктыр. Урамдагы ниндәй генә баланы тотып алып кертсәң дә, ул сәхнәлә үзенчә бер роль тудыра. Ул битендә театр тик йырлау бию генә түгел. Монда акробатик өлештәр дә бар, физик нәйләрдә эшләп ташлайбыз инде. Аларга шул кыланыш та инде йетмәһә, ошо театрга йөрһәк без күп ерләрдә күрәбез. Бөтен Башкортстанды күрәбез дип уйлайлар бит инде. Ана шулда алактаралар дип. Ayda, oşu tirele değişik elle. Hop, ondan. Uy, Dora. Oy! Oy! Oy, oy. Oy, oy, oy. Ay, baltam düştü, baltam. Hayvat baltaydı, baltam. Baltalarım da beri gel. Mümkün. Ne buldu? Min, Gaddasbay. Ey, ne baltam hova düştü. Hazır baltandı bir ermen. Uşuma yine baltan. Oşu benim balta ol. Hani yaxşırak oylap qara. Oşu deyim. Belki bana hava yine gelir. Bunu yola Melike. Yine de aldatsın. Aldatmayın. İki baltala minik ol. Yine köklerge. Min üzerinin baltalarında geri kaytarıp birmeyim. Baltalandı bir. Akırma. Dünyanın yemen yiberehim. Nesine başvula almagan bende. Ay baltalarım. Muhterem. Korudum. Baltalarını beri gel. Kın hava. Kın hava. Учалы районы ак кайынлы таудар иле. Көмеш яйык менән билен буган сал иремәл биләмәһе. Уралтау түрендә дәртләнеп сәмләнеп 7 халык театры, балалар театрдары иҗат итә. Алтын тирмә фестивалендә дәррәү катнашты, тамашасыһын һөендерде, уйга һалды, ярдар бүләк итте ул. Театр сәнгате кешенең һәләтен генә үстермәй, ямгыятьте лә тәрбияләй, ти Учалы халкы һәм яши карты ихлас күңелдән театр уйнай.